Framara vissu fyrir leikinn í Laugardalnum í kvöld að þeir þyrftu lífsnauðsynlega á sigri að halda til eiga raunhæfa möguleika að halda sætinu í deildinni en Keflavík er líka hættulega nálægt botninum. Keflavík fekk fyrsta færi leiksins þegar Ísak Örn Þórðarson átti ágæta skalla framhjá. Hérna á Almar Ormarsson hins vegar góðan bolta og engin rangstaða og Haldur Hermann Jónsson átta sig líklega ekki á því í hversu góðu færi hann eftir þetta tóku Framarar leikinn gjörsamlega í sínar hendur. Hérna Steve Lennon með góðan bolta út í teiginn og þetta Keflvíkingurinn Jón Gunnar Eysteinsson sem fer hérna illa með dauða færi Ómar Jóhannsson í miklu stuði í marki Keflavíkur. Hérna Lennon aftur á ferðinni, hann var virkilega sprækur og hefur komið með ferska vinda inn í sóknarlínu Framara. Hér hins vegar besti maður vallarins í kvöld, englendingurinn Sam Hjússon og hann gefur á Kristinn Inga Halldórsson sem galopinn á hægri kantinum og hann lætur vaða á markið og þessi bolti steinleikur í netinu. Kristinn Ingi smell hittir boltan en spurning hvort að Ómar hefði geta gert betur í markinu. Framarar börðust eins og grenjandi ljón á blautum vellinum í Laugardalnum í kvöld og þessi tækling á Hlyni Atla Magnússyni væntanlega skýrt dæmi það. Stöðvar Arnar Hilmar Geir Eiðsson sem var að detta í upplagt marktækifæri. Hér hins vegar Hólmbert Aron Friðjónsson, hinn ungi leikmaður, fram að koma inn á 88. Mínútu. Og á 89. Mínútu hann hér að fara út af með beint rautt spjald. Myndavélarnar náðu því miður ekki þessu atviki enda boltinn víðs fjarri. En Hólmbert sór af sér allar sakir í samtal við RÚV eftir leikinn. En Valgeir Valgeirsson vel staðsettur. Keflingar voru hársbreytt frá því að jafna á 92. Mínútu. Það átti Svíin Adam Larsson þennan skalla í stöngina. Og englendingurinn Alan Lowing kastar sér svo hetjulega fyrir boltan. Og ekki laust við það að hjartsláttur þeirra Framara sem mættu í stúkun og væri farin að slá eilítið örar. En Framarar héldu út og unnu verðskuldaðan 1-0 sigur á Keflavík í Laugardalnum í kvöld.